हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Tarensa Mujlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de hókolla ham gorór, Allah tabaraka wa taala onorar mehénnotore Allaye zaya no goríbo, koumiye zaya no goríbo. Toi dinot ekkán, mukót ekkán zodi awaz dódde óile Allah taala onorare hálak goríbo, duniyait izzot beizzot óiba, háliya moronor fore jahannamot za foribó. Toi arekkán hotá, mor báiyain ókkol, bout manúic ókkol lot fa zar, koumolla hoó bála, híndue waz goijjé fán. Lasor mazé zaiyóre tar notija neele de, íte munafek, íte jasus, yían neli zagói. Etolla añárar héçe uggúa mesal diyóre hotá hoói. Uggúa maiyafua, uggúa morotfua bóle hoijja bazáiye. Te maiyafua de asé, morotfuar uore zaité sar, marar mazé karate mara, folana mara, dasana mara. Macallah. Toi areggúa morotfuaye hoódde, morotfuare hoói de dina, morotfuaye morotfuare huñciyar gorí de din. Ei, sais uçá, sul dóribi sais maiyafuar. Toi iya háre de diyan, huñciyari háre de de. Sul dóriballa hoódde, háre de hoódde. Ó morotfuare hoódde. Te héndilla mosola e fa zar. Te hétolla báiyain ókkol, iín no goijjó ni, aññí onoráre hoói. Oinno decór hotá bilkúl no hoibá. Kiristanor hotá, folanar hotá, dasanar hotá, híin bilkúl awaz no nelaibá onorá. Híin loi añárar loi honó hók nái, honó dokól nái. Zodi Ruáingga ódde óile, Ruáinggar namor mazé, ki nam hoó, ziín hodún de asé, moksud ókkol asé, hítara bout dhilla de asé, ki ehón Ruáingga boni aró Ruáinggar hélaf gorédde ham ókkol asé. Te hétolla bazi ókkol, Ruáingga óile Ruáinggar ham goró, Ruáinggar hélaf ham no goríba. Toi onorá híin hé torika loi aró koumoré duha no diyó. Ar zedún rifujir mazé báiyain ókkol asó, onorá nizoré nize gom óibolla kucíc goró. Anóle maramarir mazé hótom ói zaibá goi. Falla fadimma hótom ói zaibá, héçe, héçe dhoór mani no háçe. Thaim ibár mazé zedin añárar rait hók át mazé ai zaibá goi, hédin dhoór manúic boni faribá. Tuáñrare añára ziín zeddúr hók asé, héddur hók mutabek tuáñrare añára banaiyum. Añára midiyar mazé awaz didde, añára dhoór manúic bonibolla hoóidde noó. Tuáñralla hoóidde, fura koumolla, anewala zete, zedún niki aibó kiyamot bór, iín beggúnolla cántilla buli añára awaz didde. Añárar faidalla añára gorídde noó. Te hé hotalla onorá ziín niki rifujir mazé komiti bañdor, folana gorór, dasana gorór, bazi ókkol, tuáñra Bormar dalal boni aró imbecile óiye de manúic. Onorá añárar zimmadar no bonibá. Tuáñra Borma Muslim oinno koum boni giyó goi. Tuáñra añárar koumor ham keéngorí goríba? Híyan uggúa maincóttu biccác aibó né tuáñrar uore? Toi tuáñra añáráre eto bosór goijjó, besa kina, hókumotoré biccó, eé, duniyaré biccó, bout goijjó, añára eto bordac goijjí. Sár mer thaim yíanor mazé honó maa bafor, honó no bafor fuaré añára yián goríyum, izzot no diyum. Hotá no buzó? Yián gom gorí kéyal goríba. Yián gom gorí kéyal goríba. Hétolla onorá dhoór manúic bonibolla no saibá. Koumor hédmot goríbolla kucíc goró. Zodi koumor hédmot goró, dóri zenne niki eggúa gura fua iya Amerikar mazé zaiyóre fonná foittó giyé de, Mastor Sódullah asé diya, híbare kiyólla añára bála buzir, bála hoóir. Híba koumolla hotá hoódde hétolla. Tuñí bála zodi ódde óile, tuáñre bála hoó no foribó ar zonottún. Ende de asé kina hoó kúcbu furibó, kúcbu aibó. Zodi bura ódde óile bura awaz aibó, bura de asé kina hoó maincóttu niyotor mazé bura, bura awaz aibó. Te hétolla hoóidde, bála óibolla kucíc goró. Añárattú oinno decór hotá, Israilor hotá, folanar hotá, dosonar hotá, iín de asé hoó laga no forer. Iín tuáñra kiyólla engori buzó, yé céçe yó. Eé? Añárattú kiyólla ítarar hotá hoó forer? Héçe bútore aij Folostinor mazé tuáñra añárattú munafik beci asé. Allah ye héçe azab kiyólla beci diyé de hoó fare na? Ítara Kuran Córif fori buzí, hádis Córif fori buzí, toó zettór mazé tará héngoré, híyanor mazé azab beci diyé de. Tuáñra añárar bútore no buzír de hétolla Allah ye cóñço cóñço azab der de. Tóile hétolla buzáile, buzí faille buzáo, buzái no faille manúic íba hótom gorí félo. Eddur asé de. Oinno oinno nái. Buzái faille buzó, buzái no fare manúic íba hótom gorí félo. Mari hótom gorí félo, honó beçare hontú dora no foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar fólana, dosana, oicá, moicá, kaferor hotá añárar fúañti hoó no forer. Tarár ham tará gorer. Tarár dille tará. Añárattú ki tarár hotá hoó forer? Tuáñra dec sára, koumiyot sára boinno. Tuáñra dec ola, koumiyot sára, koumiyot ola, rait ola kengóri boniba? Yíanor kucíc goriba de na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.